Dipu Government College along Surihini ra ingkoy rahini Pharman Annual Fresher Kapaman Pon. Rong boche Samsung ke linga rong Prabjin pen towar kasalam jia phan rongara ratum kachuning ripon. Bormanthia long anti-drugs aputhak cherok tokamai kangni. Karbianglong aduya hoy lapen ke hempre ka pharmana puthak hampangasong crazy chingrum si pherangke amai kangni. Kardom pindi karbilong re birtai than ponjia bang nili sami Josephine Tisopi non birtang ton penar juponik sene. Dipu Government College along ingdeng crazy lapen ke degree first semester ka charlia tuma phan ke dengpon mate annual fresher social meet aning kanwang ta kapaman pon asondak taxi Pai ni thom kebra ECR ni Dipu Government College Rangsina Auditorium Hall along annual fresher social meet kapaman pon labangso annual fresher social meet along aluhiaman pen Richard Tokbi Lumbajong MSc Johnny Timung MSc Penpiga Rengma Dr. Atur Kiringti Dipu Government College Vice Principal Bernard Rongphar lapenke kaprek Department Professor lapenke kacharli bomari soe jangatum chetongdon Dipu Government College along lu kacharli puthaching thurpon thulo athe aprang ke fresher mi rahutta lapo an student lapenke professor atum ta chetongti bonta nonabang ongdung student lapenke professor atum chetongdon lo lapen Dipu Government College along akimi building ki kimpon thuji pupen chenglok akinang soddo an kapaching thurpon je phan cyclem pon popusi Richard Tokbi pen ningje pon Dipu Government College along non PP market campon an je kam doan sami itung campon ko tapen education environment ke back in Dipu Government College la hello ini ngarong nai bang king no ba hello professors principal students atum apang lason freshers along na pon munit away busina thang teachers atum participate away professors atum participate away pisa pini theglong long dung muni sina che tong dun student atum ani ngarong pik asi la hello ning thelo la Dipu Government College lo non education environment non education quality long itum campon bom along so bang reformation apan ke campon bom along la tai si ning ke the dupon lo pisi senior host Professor building apa dalam apa ini itu apa nampilo non apa keperjak sui conduct the program for a few minutes. That teacher pen student ratio ke cepat dia lah. Teacher number kamu lah sekarang. Di budget dan konsen mana financially alam involvement dokok kici itu dapen ke penangan council pen ke contractual teachers on bang penangan kit habji fancy boil pen pipon bom lo dapen kawian on bang itu hancu ko na problem. Oh sir, isi alam. Jingwai pon bom lo so cost notice aputang itu kau nang pilo. De school result ni mede 0 pa. Imi thang asumar ni ke jong si fail de jing check on next bang ke puri paminon po which is hanu na son si school along tame isi so cost notice ke pale lo je report si school along result mi mede no. So school recently apan bang ji fan bang bori nang ji po abang ke ada itu doko apen itung ta dai school ken lo la sila high school kang habji apan tukali bang sami reconsidered apan bang nitung jate je athe Dipu Karbianglong ke kapega district asong kali amalgamation mate merger uni athe 10 15 20 kilometers ido student atung bang drop out nang nge lage panati no para kisum loko oposin itum chuning ri school bang panati besta result bang mission theki pan bang Thank you sir. Gov College long annual freshers meet la freshers tumhan program bi bila freshers meet la TDC first year pen HS first year tumhan nili tum ladak aluhi sarpu la chief guest nili tum la Richard Tokbi sir education EM in charge of Karbianglong Termasan sila EM sarpanch hanglo la proposal bidon la auditorium long condition ave pin lo me pin lo la pen college long setame overall college building setame infrastructure lan me go elo amat sinile tum tuning ridon lo aprang ban setame memorandum ki pidam tang lo he amat squan nang deng sigile tang ma nili tum ki pidam tang memorandum ko nang deng sigile ma squan progress lo ma ko nili tum pini clarification lo amat do bom lo progress bom lo busi isi ning nang ba thepon lo nili tum phan he la overall college building infrastructure la whitewashing pen renovation la pen la auditorium da renovation hai hui bang mate positive ini litum long pon lo lapen pini ala EM sarphan ini litum kacuru pon kang tung bang ke ning pining bang mana first time lo
ningkan kedam tang ningkan form fli ke admission ang denglo bote la TDC HS hot bang la TDC first year admission lope ningkan wang ta dharna do naing protest do naing se tame pining bang alang li mane isi mission initiative and pen alang li ke chengsi aprang la student organization tum pen hedi chingwai chingsai pen amasi pining bang ke principal madam ta nang man mesa namasi pining bang ke samjin ben se successfully smoothly and successfully si admission ang deng chun pon lo si student string la daga around 5000 doi hai la pen teachers putha pudam lo bote nili dom 15 ta department do la pen city na department lo satame non just recently lang non ke contractual sitami hedi pipono lo permanent kali lang kita contractual ke pipono lo mane total string apa non parivartan BJP government atumpen rong ropar loan ta mesena towarle enangji pupen asona scheme deng ponlo bonta labang swalong contractor inur bahini atum asai ka cheklem pe me medera jok rongar lo mesena towarle le derlo lason se lumbajong MAC constituency ka parlo diphu hi thipen adung het cheksolangso lakhahini rongboche samsing kilinga rongalong towar kasalam jiaphan PWD pen kilometer hini an deng ponlo bonta contractor abang asai claim pledera jok rongara ratum anning kang samse lepenke ningduk chipaklang ponrenti PWD department pen cheksolangso lakhahini rongboche samsing kilinga rongatowar kilometer hini black topping kasalam jiaphan PWD department pen kedamtang surihini rengkoi reisianing kan seng ponlo lapenke labangso towar kasalam jiaphan contractor sang pi purnima ing TPC sai ke dengpon bonta labangso towar JCB pen pasur phrui pen culvert hini ke thompaklo dam chot pen pinier nianta thangke claim pon thu jiaphan ang theka bedello lasi prabjen pen towar ka salam sarak jiaphan ronga sar samsing ki ling lapen ke rongara ratum ke AAC CEM Dr Tuliram Ronghang lapen ke lumbajong MAC Johnny Timong antuma phan chuning ripon pen danglok menhan se lapen dak rong bochean akile towar khengno par pigajok barikha chala mate vecheng virie hut nitum kichelat sung ikpiglo osomar logo chale atum phan ke thondun ke wan lapen e hat bozar along e reson party le chuan same towar hengno jok gari motor tame nitum longan nangedunun e pena jok nitum 2021 aningkan PWD pen MSBT mate black topping atwar menhan se tu rong bochean 2 kilometer atwar ang sanction lo contractor bangke akai pi purnima eng TP Vilex lurulangso POPS bangke dipu alangli ordalong lokpen JCB pen la tuara long bab nang pasu prui la pen karbhare long hini nang war chompen a bhere bangke non puanta alangli asai kache claim kledet si nitum lana ningkan same kache chagnang lo kisung lasi contractor bang same sai ke claim ke paprap jinjia phan same nitum PWD office engineer long same lo chupiram lo la si engineer bang nang pudun lo je ni hala contractor phan than po si nang pa claim serage phan bangke ni than po pusin nang pudun te pu office tame non porni an tame alangli asai bang nang ache claim ang thek long lelang non porn tame sen gravel metals tame alangli nang paklokle lasi pini samsing kiling rongara ratuma phanon anta longle pata chelong lelang lasi longle pusita me nang piserak nang jiputa chining ripontu media komentu si pota nangaron poma pusi chonghong pronglo lasi prabjin pen pota nang piye phantame nitumla local MAC akehai juni timung la pen revenue in charge EM akehai la omor sing tiso alangli phantame rongarat hoi pen nitum chuning rilo prabjin penitum phan pota nang piye phan lasi pini media athengno lansi nili rong sar hoi pen bangke chuning ring chalo towar ka hing no jok barla por hut masabak arwe ke janglo pulotangte towar chehla ramasi uni lapusana hut ki sodera tuma phan kache pon ki sunga che tonga batailo
lapen ke osumaro tuma phan school ki dun ke wanga chella ta kisung do koklo lasi prap jin pen to warang salam pivek tha pusi samsung ki linga rongarat ni marli atum tuning ripon rong boche ara rong boche det kalilo arong edo piklo rong phorong trok arong dolo samenili tumalong e towar meme a jok hedi sorlo keso aho sitame delivery hut sita ke kosto dolo toware benge jot mota dolo agari wang ve det po sta keso serious pu sitame nili tumche pontong hekhe lalo lapen ke arve ke jang hurlo pulote lada karong gari sa ke do tum sitame gari ta chewanun elo osomar school che thondun sita osomar phana me che ponun thek dat ason lo loge charli along ke lidun desi ke onglo tobar ke hendo pena ja la sinon ja semet ke la lo tobar bang nang cepat tang asonte tobar mi sen po la pen nilitum dakrong boche hin pen stame tobar bang nang cepat tang vek nang pu nilitum hin pen ka chuning rialam ke Bokajana rong supia dung borman ti berong along rakio hormu mate anti drugs putak cerok togamai ing nipon SGP Borsing Bepen kachapahim phupona mailong aluhiaman pen Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti Lothan Banglonging hi Sardili Be Samsing Ingti Sarating hi lapen ke rong along man pengi do tum chetong dun non ovekimi karbiari suatum drugs ki choa phainang bat bomang ringlong si labang so phutak ko puson pen si kachapa jog dun thekjima polam chethan chimum pon lapen lahai raki hormu pen non ovekimi atuma phan kapa jog dun je phan phu kabor ipon pensi committee seng pon lo la som mai long ka chetong dun atum pen che don sar pensi Borsing Be SGB phan mai phu la pen ke dun mai phu sundoring ti sonsi bang phlike pra pho klem bang phu bang phia tuma phan ingwai pon sangti hi di pen project terang kar bilong re birta abidi ki melam tong ting wai dam ne mate rong ro bi no lahai bang I tum asar pi sar bura tum khata nangma tha dum pati se a joini Pai ni phaitom kebra ICR ni kuya KHDRC KYDA LYDC AJD YAAC UPKA ESYDC Kaya Kalu lapen ke KYSO Hampang Song Kre Isiatum Chingrum si District Press Club of Karbi Anglong Sai Hemalong Perangkia Maing Nipon labang so Perangkia Mailong alang litum pen kaninje pon atengke Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister Give and Take policy ke chingkialong Karbi Anglong along leki PG polong chedondun thek laso phuta ke AECCEM Dr Tuliram Ronghang MP Horen Singh Beatum Kopia Posi Kang Samdunri Loputa Karju Pedopon Karbi Anglong along le block 1 lapen ke block 2 Meghalaya Soraphan Pilong le laso phutak ahiring tangrak pen che songji pusi ningje pon Latin Karbi Anglong putung Kang Samlilong Rada tumne jire public dum atoknu tumne katri dum ngele kutu se ahema bhiti Meghla Sarkar atum Karbi Anglong na capture de ngati de ahema bhiti na capture de tangde na pile ko pis Latin Karbi Anglong make kitu dun joilo lasi ni tumha function chung pepen bangke titonu de aru kroda de betunke jongsi asa yoge pen jongsi krodun de jongsi ajudun de protele ke him Karbi Anglong tum non ki dum ma BP Sarkar non ki dum akonsep kan ni tum sila tumse ada chani jongsi musuru kuda prote public tum jongsi mu pena kisum di podo ko protele tumse ada chani ni lape ni sonala Apran mustame nili same apran ke ek beras amunir non kan ting bangsi nili bangke phang solo ke nili ke claim chola lase apran ka mela ni same khe phan karya bjoni si MP Horen Singh ke hai musame alangli non politik selalu laso politik lulun chop pe joni mangkalang rar phansi claim alang jungjung anje phansi non alang ka claim lase mathan pa ka ben se alang kam claim ni palo alang jungjung phan ke rar phan se claim de nason ke de kurada aprogram no pol la development la development claim to na ke nange pawati long le no tere ke na development claim bi jo lage la si la son gali Karbi Anglong rak ha jong sikit kati hondu te la son gali matha ka ba si kam claim ni hala na heba acha try long garen bo jangling la ke lage development udah lage divis ko ben ha hamen tila to duwar tane akainu kunana ne dak dipuria chotli la ka no ma to no ba akilang no dipuria ta akadelo icheta we Kurada program apa development kurada amitir apa
development latel ma claim chon ke nang ne party jong le bote sai se sai lo si claim alu the claim bote claim ke ar kusi chula bi so bote asa phang so ke ne ke nang lo bote la se no tim kar bi tu matha pakka pe lan tu ko ini te ini bakatu ini the khate ini ma phang so ne se mi kaju tera lo bote ke bu sulu kuda porte tim kar tu ata chete ni ta se lagta ne jo ye ke lag jo lo so tapi nai to wa tapi nai abisi ke la towar bang thek nai towar bang development pi nai la so lo to te ang thek dal lo to te a hoya du ta ka chip ta sum rum bo la si la so lam pu thak bang ke la land evaluation abang 1951 teng pen do en ko asam government sitame Karbi Anglong district kan neglet nang nelo itu anak a hoy sitame paduwet nang ko la si men pen irlam nang ko amen abang amen an ke la lam nang ko prapjin pen la do blote ala ke Karbi Anglong lo me khala le ta kecupat kekta ang thek lo ko identify lo ko bordani ngalo kami la si la tani li chunuri lo la si ini tu la so yong si government so arjuje blote mo apatai ka flex kami ni tu an susing tangrap kami ka song kami paklang lapen ke BJP atum ki lik hut hempre ka permanent pensi rara tum long vote ka chang pon bonta non ka chari bom atum hempre ka lam central government atum along anta pale thek thelang pusi ham phanga song atum songkre si atum arbok pon government pensi chubai namom tamom lo kami ahem trek ke dilhi ka lele non jong ban obitsa announce ahul kami Karbi Anglong sor ke da Karbi Anglong sor si hem trek sor Karbi Anglong sor si chithan chok tam dilhi rong supi ke lele la si dilhi rong supi ke pahak dunia pada Karbi Anglong in sel Karbi Anglong west Karbi Anglong district ke thong pes kami orang sing behan sita pahai dulu kami alang lita non tu tani je la pen da ka chikrong Karbi Anglong tonas council tuliram rong hang sita me la tarana thing no sini chok dilhi rong supi ne berta ke 5 se kang ton panik lo kardom